En nuestra clínica Tren Salud Oral hacemos tratamientos con toxina botulínica. Tal vez no conozca la toxina botulínica ni para qué sirve. La toxina botulínica es un medicamento que usamos para tratamientos estéticos, pero también lo utilizamos para tratamientos terapéuticos como es el bruxismo. Si tú crees que necesitas para tu estética facial la toxina botulínica porque presentas muchas arrugas, tanto en las patas de gallinas, en la frente, en el prócer y el corrugador, estamos para solucionar, pero también para el tratamiento terapéutico del bruxismo.